বর্তমান তোমার কাছে কত টাকা আছে? Hello, sakantikon rimchaksoenga angni gitalgipa ge·sa video-na ripengrang, nina da·alni video-de dingtangmancha ian Bangladeshni video-ni ripeng ne. Indakemina ian Bangladeshni, ian China-ni me·asa agangenchimode. China-ni me·asa ian social media agangenchimode mo, da·o bilongen viral ong·enga. Indakemina ian Bangladeshni me·chikko grongna gita re·baaha ripengrang. Maina a·sel ian Facebook-o agangenchim, Facebook online-o mikchaenba da·ode grongna gita re·baaha. Ian agangenchimode ia China kuskusan man·a ia, English-koba man·ja, aro Bangalkoba man·ja, Bangalikoba man·ja, Hindi-koba man·ja ine agananiko dakenga. Indakemina bang·bata manderang maiakana uko Google Translate ka·emna sing·anirangko dakenga. Indiba mitamde ma·sienga, ma·sijaenga. Indi dakgipa obosta ong·enga. Nibo mo, social media-de ramram katta ong·ja ripengrang. Ka·sagipa mandede re·baia mo. Mai dakgipakode social media dilangna gita man·ja. Nibo China-oni Bangladesh-ona re·bajok. Da·ode ia bilongen viral ong·enga. Gimik channel-on nikna gita man·enga, na·simang nikna gita man·enga, social media viral ong·enga ripengrang. Indakemina ian China-ni ong·a me·asade, indakemina me·chikde, ian Bangladesh-ni ong·achim. Ian okamataha mo, okamatenba mai dake biko kal·e roanirangko dakenga. Ian Bangladesh-ni Bangalrang agangenchimode re·ang re·enba, songo re·ang re·enba maiakana ua me·asako kal·e roaniko dakenga. Bibian, tangkarangko sing·aniko dakenga ua me·asao. Ua me·chikba jari agangenchimode, ua me·chik okamatgipaba ka·sae okampa ong·jaode, tangkani gimin okampasane ia me·chikde ne. Maina inoba ka·sae okampa mande maming saloba bini jako tangka dongba dongja, baita nang·o tangka donga inerang sing·jawa. Na·simangba video-ni clips-ko niangna gita man·gen, mai dakgipa kattarangchi sing·aniko dake me·chikan phone-ko ra·segenchimode indake rangsa ra·sekaniko dakenga. Ka·dingnaba sikanakba video-ko niksin. Bena, na·simang video-ni clips-ko niangmone. Anga na·simangna joljol video-ni clips-rangko mesokatgen, na·simang joljol niangpachina. Sakantikon mawarte. ওদের দেশে যে ডিভোর্স হয়, সেটার তো কাগজ থাকে। আপনি একটু এগোন। একটু ভালো করে কথা বলেন, আমরা চলে যাবো। এগুলো কথা কোশ্চেন করতেছে, মানে, আপনি হচ্ছেন আমাদের বাংলাদেশি, আমারও বোন আছে, আপনারও বোন আছে। স্টপ রাখেন। Sorry, sorry. এই, সরি। আপু, এটা নেন। Sorry, sorry. জলদি না আহিবি, দাদা। যথেষ্ট। অলপ মুখখন খুলি দিয়া দে। বাংলা লেখা। তর্কের কারণ হওয়ায় আমি অত্যন্ত দুঃখিত। Sorry, sorry. হ্যাঁ, এই সাংবাদিক। ইংলিশ বোঝে না, শোন। আমি আপনার ভাষা জানি না, তাই আপনাকে কিভাবে পরামর্শ দেব তাও জানি না। এ ভাই। আমাদের সাথে তর্ক হলো, বিতর্ক হলো, এটা আপনি বুঝলেন কিভাবে? আপনি যদি বাংলাই না বুঝেন। ঠিক, ঠিক। ঠিক আছে। 我和她是合法的夫妻，我们是有你们国家的手续的，我不是骗人的。 আমিও সেই আইনত বিবাহিত দম্পতি। আমাদের কাছে আপনাদের দেশের প্রয়োজনীয় কাগজপত্র আছে। আমি মিথ্যা বলছি না। আমার পুরো ফেস দিয়ে, আমি তো ফার্স্ট টাইম করছি, কেউ আমার ফেস দিয়ে ছাড়বে না, সবাই আমার ফেস দিয়ে ছাড়ছে, বুঝলাম না, আজব। আমি যদি এখন আমি ইয়ে যাই না, এখন যদি আমি ইয়ে যাই না, তাহলে এই যে আপু, শুনেন, বাংলাদেশ মনে হচ্ছে কিরকম জানেন? যদি কোনো কিছু কেউ কারো ইচ্ছার বিরুদ্ধে কাউকে সামনে নিয়ে যাচ্ছে না, বুঝছেন আপনি? একটু কম বলেন, আমি বলি শুনেন। সামান্য একটা ধান কাটার যে নতুন মেশিন, এটা দেখার জন্য পাবলিক। চীনে বিয়ে এবং সন্তান কেনাবেচা উভয়ই কারাদণ্ডযোগ্য অপরাধ। বর্তমান তোমার কাছে কত টাকা আছে? বর্তমান তোমার কাছে কত টাকা আছে? বাড়ির কাছে ছিল, কালকে আর কি, আজকে গেছি। 这个是我个人隐私，可以不回答吧？ এই ছেলেটা যখন ছেলে আসছে, এর কারণ কোনো থাকতে পারে। এটা আমার ব্যক্তিগত। এটা আমার ব্যক্তিগত বিষয়, তাই আপনাকে উত্তর দিতে হবে না। এটা কনফিডেন্সিয়াল ম্যাটার, আপনি জেনে নেন, খুব গুরুত্বপূর্ণ, এটা আপনার ভবিষ্যতের জন্য। এটা তাদের জানতে হবে, বলতে হবে তোমাকে। এটা তোমার জানতে হবে, কারণ ওদের জানতে হবে। 我妻子看中的不是我的钱，我们两个是真正的爱情。爱情是有国籍的。 আমার স্ত্রী আমার টাকার লোভে নেই। আমাদের সম্পর্ক প্রকৃত ভালোবাসার ওপর ভিত্তি করে গড়ে উঠেছে, আর ভালোবাসা সীমানা অতিক্রম করে। আমি এখন বলি, এটা অতিরিক্ত মাত্রায় হচ্ছে Romeo type question. এটা আসলে সম্ভব না। এটা হচ্ছে Romeo type question, এগুলো হচ্ছে এর কাছে এটা মানায় না। স্বামী স্ত্রী আপনারা, এটা Romeo type question. অন্য দেশের লোক। জাস্ট জিজ্ঞাসা, তোমার কাছে কত টাকা আছে, এইটুকু উত্তর দাও। বুঝতে পারছেন? ওর কাছে টাকা নেই। ইনি ইনকাম করবে, সেই টাকা দিয়ে চলবে। তোমার কাছে কত টাকা আছে সেটা জিজ্ঞাসা। ভাই, এটি সাংঘাতিক সমস্যা। ওই রোমিও হয়েছে, 40 বছর বয়সে রোমিও হয়েছে। ওই কত টাকা আছে? এদের ফ্যামিলি থেকে টাকা দেওয়া লাগবে না? এনার হচ্ছে জীবন মান উন্নয়ন করা লাগবে না? বিয়ে করছে, ইনি ইয়াং একটা মহিলা। টাকা আছে? এর জীবন মান উন্নয়ন করবে কেডা? ওদের জানতে হবে। কেবল 22। ওর এগেনস্টে 5 লাখ, 10 লাখ, 20 লাখ টাকা দেওয়া লাগবে না? ও তো ভাগ্য ভালো, ডিভোর্সি হয়ে একটা ইয়াং মেয়ে বিয়ে করছে। তা ওই আন্ডারস্ট্যান্ড আবার বুঝতে হইব না? This is money. 这是我个人隐私，我们中国大使馆说了，谁要问你要多少钱，这是触碰我们的法律底线。 এটা আমার ব্যক্তিগত গোপনীয়তা। আমাদের চীনা দূতাবাস বলেছে যে, আপনার কাছে কত টাকা আছে তা জিজ্ঞাসা করা আমাদের আইনি সীমা লঙ্ঘন করে। এখন বলেন যে বাংলাদেশে কোনো আইনি সীমা নেই। তুমি বর্তমান বাংলাদেশে আমাকে বিয়ে করছো, আমার জানা লাগবে না তোমার বর্তমান স্ট্যাটাস কি? আমার আজকে 50,000 টাকা জিনিস লাগবে, এখনই লাগবে, আমার কিনা দাও। দিবে, আনি দিবে, আনি দিবে। ভাই, জনসম্মুখে বলবে লাগছে না। আমার কথা কি বোঝেন? সবই ঠিক আছে, আপনার সবার জিজ্ঞেস করার পরেও সে মানে একটা কথা বলতেছে না। ভাই, আমি হচ্ছে human resource management, HR, ঠিক আছে? আমি আপনাকে বলি, আপনি যেই, আমি আমার ব্যক্তিগত, আমার কত টাকা আছে আপনাকে বলার তো কোনো মানে নাই। এটা রাখেন। আপনার ব্যক্তিগত আপনি আচ্ছা, ঠিক আছে। এরা স্বামী স্ত্রী ঘরে যায় জিজ্ঞেস করতে। ঘরে যিনি, ইনি কিয়ামত পর্যন্ত জানতে পারবে না। ঠিকই বলি দে। জানতে পারবে না। ভাই, এটা বিষয় নিয়ে আপনার ব্যাপার না। শোনো, ঠিক আছে। আচ্ছা ভাই, কথা বলে চলবে, চলো। থামেন, আচ্ছা, ঠিক আছে, এটা স্টপ রাখেন, আমি বলি দিই, আপু। আপনি ভালোর জন্য বলছেন, ঠিক আছে? আমি দেখলাম আমাদের যেটা জানা দরকার, আচ্ছা, আমি শেষ করি, আমি চলে যাবো ওনার সাথে কথা। আমার কিছু ফাংশনাল কোশ্চেন ছিল, এই ফাংশনাল কোশ্চেনে এনার বর্তমান কোনো অ্যাসেট আমি খুঁজে পাই নাই। ওনার চোখের ভাষা, মুখের ভাষা, ওনার ফাংশনাল ল্যাঙ্গুয়েজে। আপনি যাই আবেগে পড়ে কি করছেন সেটা আমি জানি না। I think আপনার বর্তমান ওনার এটিএম কার্ডের হচ্ছে কত টাকা আছে, এনার স্থাবর অস্থাবর সম্পদ কত টাকা আছে, এবং যদি আপনার সংসারও না হয়, এটা হচ্ছে ভিডিও করেন না, সংসারও না হয়, আপনি এনার সাথে যাবেন না। যদি সংসারও না হয়, আমি একদম, আমি সাংবাদিকতার স্টেপটা চেঞ্জ করলাম। এটা যে আমার ক্ষেত্রে হয়তো, আমার এলাকার ক্ষেত্রে হয়তো, এটা বললাম। যদি জানি, দিব না। সংযোগ করতে আপনার আইপি ইন্টারনেট দিব না আমরা। এখানে আইপি ইন্টারনেটের কোনো ইয়ে নেই। হ্যাঁ? কিছু দূরে এদিকে আছে। ব্যাক করেন, ব্যাক করে ল্যাঙ্গুয়েজটা চেঞ্জ। শোনেন আপু, আমি তিন চারটা কোশ্চেনের কথা আপনাকে জিজ্ঞেস করি। আপনি কি আইডেন্টিফিকেশন করছেন সে ডিভোর্সি? কিভাবে? তার কাছে সে প্রমাণ সহকারেই তো আমার Hello, da·ode na·simang nikna gita man·engnok, na·simang maiko nika ianimin, na·simang comment section janapa dal·dalnabe ripengrang. Dakemina mai dakgipakode social media agangenchimode Facebook, WhatsApp bilangna gita man·jamo. Dakpile chel·a chel·a chini de dake re·baemna. Ka·sa hisabede re·baa, indiba bisongde chanchisogipade tangkani giminsa chanchisoenga. Uni noktangni manderangde, me·chikni noktangni manderangde. Dakgipa video-ko nikchimna bilongen sukja. Uni gimin sakantiko mol·molenga. Na·simang jemangan single dongengachim. Single donggiparangde na·simang dake dake mikchaibo. America-nikoba ong·bo, Dubai-nikoba ong·bo, jenikoba mo. Na·simang mikchabo aro rimbana jotton ka·bo. Bang·bata an·ching couples nikna gita man·engamo. Gipin gipin jatko dingtang dingtang country-niko rimbaenba da·o an·ching India-oba donga, an·ching A·chik jatrangba donga. Agangenchimode dake Englishman-rangko rimbaemna, foreigner-rangko rimbaemna, bia ka·giparang donga. Indake bia ka·genchimode na·a viral ong·telaigen. Jemangan viral ong·na sikengachim, jemangan single ong·e dongengachim na·simang, je buchumaba ong·bomo, buchumaba ong·bo, je dakgipaba ong·bo, na·simang rimbana jotton ka·bo. Mainanoba, foreigner-ko rimbakgipade maikana, viral ong·telaia, na·a YouTube kuliatjokode maikana, jinma jinma nitokna man·aigen, ian de daka. Mainanoba, an·chingara bibikta agangenchimode angade, ia Garo Hills-nasan tariengamo, Garo Hills-nasan tarienga Meghalaya-nasan, indiba an·ching bibikta couples rimbagenchimode uchiniba nigenok, aro ianoniba nigenok. Aro uchini niatgenchimode tangka bang·e man·gen, ripengrang. Uni gimin sakantiko mol·molenga, na·simang single ong·giparang ta·rake jotton ka·bojok. Facebook, WhatsApp, Instagram-o ropna jotton ka·bo nomilko. Dake aganatnaba dake daknabe, namja. Sakantiko beng·atenga, ripengrang, angade bal·ekatengasani. Basakobade bal·eknaba nanga, aro comment poraimna bal·ekatnaba nangamo ripengrang. Dakemina angni agananirango maiba mistake ong·genchimode, ong·gijako agansetmana ong·ode, angko kema ka·bo ripengrang ne. Da·alni kan·dikgipa video-de iasan, na·simangara iani gimin maiko agangen, ian me·chik agangenchimode tangkani gimin okamata bikode ne. Maini gimin sing·gen biamo, bibikta ka·sagenchimode bia tangkani gimin sing·jawa, nang·o baita tangka donga. Agangen, bibikta aganjaochim, bibikta ka·sagipa ong·odemo, iara me·chikara ka·saja. Ukode, mai dakana, tangka man·asa. Bide okamata gaka ripengrang. Na·simang iani gimin maiko agangen, comment section janapatbo ripengrang, da·alni kan·dikgipa video-de iasan, video-ko namnikgenchimode like ka·bo, nangni share ka·bo, dakemina subscribe ka·na gita gualnabe angni channel-ko ripengrang, dingtang dingtang update-ko man·sona gita. Mitela sakantikon. Bye bye.